Jesus sayau ke nuan enggau aku. Enti kitai meratika ba John menyadi dalam Kristus iya nya John bab tiga ayat 16 ketegal pengasih Allah Taala ku iya dia iya meri anak tunggal iya Jesus Kristus ke kitai. Suah udah dibacha suah udah di belemati tauka udah dikingatka kitai au verse-verse dia kitai belajar ngingat ke iya udah nya iya kitai sebagai peninga tauka pengajar nya enda tau enda nemu utai ba John bab tiga ayat 16 tu menyadi dalam Kristus laban nuan enda tau enda ngasai champur tangan pengawa Roh Kudus dalam pengidup nuan mereti kitai. Enti pia menyadi dalam Kristus ti kitai enda belemati enda betati ke jaku iya ditu reti nya tadi tuah semina ba mulut aja tang ba ati tuah enda. Tang awak ke aku ngemai kitai ngagai piring ti idup menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ke ditepu Roh Kudus ngagai pengidup aku. Tu meh utai ditepu iya. Nyadi utai tu kadang-kadang suah dipadah laban Roh Kudus majak madah majak negu. Oh nuan tu Elvis anang enda begetu anang enda begetu. Constantly nyadi piring ti idup nyenangka aku nyadi piring ti idup nyenangka aku ku iya. Tang menyadi dalam Kristus enti tu enda belemati ke pengawa Jesus tu deh tu enda betati ke iya kebuah iya datai nya tadi tuan nemu enti iya enda mati tua enda ulih nyadi piring ti idup. Enti iya enda mati tua tekapa-kapa nadai jalai. Enti iya enda mati nyadi semua utai ke dipadah ari A sampai Z nya bula magang. Tu mih nama kebuah iya netu enda datai laban nuan enggau aku menyadi dalam Kristus udah bedosa. Semua kitai menyadi dalam Kristus udah bedosa magang. Kitai nemu ba Roma bab tiga ayat 23 semua mensia udah bedosa magang. Tang awak ke nuan enggau aku bela nemu. Ketegal Jesus, tua ulih nyadi piring ti kudus. Ketegal Jesus, ketegal pemati iya, ketegal darah iya, nya mih Sitan takut amat ke kitai. Lebuh nuan nemu sapa nuan empu. Lebuh nuan nemu autoriti kekuasaan nuan. Ukai ga kitai ka ba ambi ulih ba jaku Tuhan. Udah nya tadi pengawa Tuhan tu uhh begitu aja lah nadai lah aku tu bisi experience ni titih ka aja jaku aku nadai anang jaku baka nya menyadi laban nuan baka pasir laban nuan baka api tau sepu pia aja udah padam baka pasir diberi ngena ai udah larut dalam ai magang menyadi dalam Kristus nadai utai ti ulih ditinggi ke tua ba tua empu ba dalam pengidup tua empu di luar Jesus. Tu meh aku enda madah ke ngagai kitai iya nya nyadi piring ti idup. Nyadi piring ti idup tu ngambi kitai lalu terus ke tua enda tau enda beserakup tang sebedau nya tua enda tau enda selali. Nama reti nya bau kitai udah selali enggau Tuhan. Reti nya tua bela sama ngembuan bau ti sama. Ok. Beserakup dalam satu runding tua, dua ati tua, tiga semengat tua. Nama reti nya menyadi dalam Kristus eh ke lebih dalam agi nuan enggau aku kitai enggau Jesus bela nerima pangan diri. Aku nerima iya, iya nerima aku. Tang kingat, enti pasal kekuatan, tua nadai reti. Laban semua utai nya diberi secara percuma. Nyadi diatu, kitai enda tau enda inggap ba iya ngambi kitai ulih nyadi piring ti idup. Ukai nyamai menyadi dalam Kristus. Iya nya tubuh enggau pengidup kitai dikena Tuhan tu mih reti iya piring ti idup. Tubuh nuan dikena Tuhan. Tubuh pengidup nuan dikena Tuhan. Ok kitai ulih meratika ba Mark selalu aku nyebut laban contoh nya endang sigi amat nyata uhh kitai nemu keni gaya kesaksian aku iya nya kuasa udah dipeda mata aku empu lalu dikena au kuasa Tuhan dikena aku reti iya. Reti nya Tuhan ngena pengidup tubuh aku tu iya mandang ke anang sigi idup utai nya dipeda mata menyadi dalam Kristus. Nya meh aku madah nuan ulih ngambi semua utai pemisai aku ba dunya tu. Semina Jesus aja mereti kitai. Enti kita nemu nama utai ku aku tu tadi, aaa nemu nemu meh. Reti nya menyadi dalam Kristus makin nuan betul nuan nyadi piring ti idup. Makin nuan mendalami jaku Tuhan. Pengidup nuan ti lama endang sigi amat udah nadai rega endang sigi amat dianchurka ok nadai agi. Reti nya tadi lebuh nuan nyadi piring ti idup nuan menyadi dalam Kristus enda tau enda dikena Tuhan. Piring ti idup orang nya enda tau enda dikena Tuhan. Ok amat meh aku madah ditu tubuh enggau pengidup tua. Tang nuan mesti dikena Tuhan. Pengawa ajih pengerai meruan tu bisi magang. Betul, keselamatan tu besai reti iya menyadi dalam Kristus. Keselamatan siku mensia tu besai reti iya menyadi dalam Kristus. Keselamatan tu tua ne tu madah ke jaku Tuhan ngagai iya ti iya sakit tua ngerai ke enti iya dikena pengaruh reti iya. Pengaruh antu. Nya meh kitai Iban selalu nyebut bisi pengaruh dungah. uhh pengaruh reti pengaruh nya tadi iya nya siti kuasa nya diau dalam ba siti benda tauka ba dalam pengidup nuan. Ok tauka iya ngerachun runding nuan diau ba dalam runding nuan ke kuasa nya tadi tauka iya melit ati nuan. Manjuk ati nuan kini. Ok. Nya nyu bekaitan enggau nyu pengawa sitan nya bekeni gaya iya ngereja ke kitai. Nyadi nuan enggau aku tau enda nyadi piring ti idup laban semina nya aja ulih ngenyenangka ati Tuhan. Persembahan yang benar ku iya, iya nya awak ke pengidup nuan nyadi piring ti idup. Bereti kitai. Peratika pengawa Jesus ari pun datai ke pengujung nyadi piring ti idup ke Allah Taala Apai empu. Nama-nama ti disebut Jesus, utai ti digaga Jesus, utai ke dipadah ke enggau emosi ke semua nya tadi endang berasal ari Allah Taala kitai. Aaa dipandang ke nengah Jesus. Reti kitai menyadi dalam Kristus. Piring ti idup tu iya nya persetujuan, agreement ko kitai. Saling bekerejasama, ngembuan kaul. Ok, ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus. Penting iya amat nyadi piring ti idup tu aku Elvis ik udah iya ke pengidup ti iya ke lama udah dibuai. Nya iya mereti kitai. Dalam reti tu enti ku ka nyebut tu tang aku semina uhh nyebut iya basic iya aja ngambi kitai ulih mereti ka nama utai ku aku ditu iya nya piring ti idup. Salah siti pengakuan kitai ngagai Allah Taala nya pan iya mega. Ok nyadi enti tu mereti ke ba Rome tauka Roma bab 12 ayat satu datai ke dua. Nyadi dalam Kristus surat tu ditulis Saint Paul agi ingat kitai Saint Paul? Saint Paul tu ukai orang manah iya orang jai. Tang pengidup iya dikuna ulih Tuhan, dikena ulih Tuhan. Kitai nemu bekeni gaya iya. Ok. Paul tu tadi iya sampai didejil orang, iya sampai tu, iya sampai nya. Iya mengalami campur tangan Tuhan. Tu ti keka aku. Laban aku ngai nyembah utai sengapa, aku ngai nyembah utai ti mati. Aku ka nyembah utai ti idup, ti ulih diasaika aku, ti ulih iya nya tadi nama nama ku kitai amat amat nyata ke nya reti iya tadi. Kitu nuan makai kitu kitai tu bisi ikan ke. Tang tuan nemu ba rantau jalai nya nadai ai bekeni nyebut ikan mansang aja tu kin peda lalu bisi ikan. So pengawa ajih contoh iya mereti kitai. Tu mesti keka kitai betul menyadi dalam Kristus tu ba pengidup ku aku enda tau enda meda pengawa ajih. Ok tu standard my faith nya reti iya standard iman aku. Aku lebuh aku nyerah diri empu campur tangan nya bisi aku enda tau nak dikena betul semua kitai dikena. Enda ibuh disebut dikena. Kitai semua dikangau kitai semua dipilih tang enda semua kitai tu nyaut kangau iya. Ok nyadi nuan enda tau nak nyaut kangau nya nyadi piring ti idup baka Paul kitai ulih mereti ka. Kitai nemu keni pengawa iya seduai iya Silas. Amen. Panjai cherita kiya. Nyadi aram kitai meratika nama utai ko Saint Paul tu ngagai orang di Roma ditulis iya kena iya nyediaka pejalai diri ngagai eklisia di Roma. Ok. Nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya. Iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Ok, tu ba uhh Roma bab 12 ayat satu datai ke dua ditulis Saint Paul ya. Nyadi dalam Kristus kitai nemu chara dunya ngelaban pengawa Roh Kudus, chara dunya ngelaban Jesus ti Tuhan kitai. Amen. Nya mah aku selalu madah tauka nyebut ngagai kitai, utai tu beperang, utai tu betunsang ku kitai madah iya nya opposite bertentangan ku kitai. Amen. Tiap pengawa tauka sitan meh okay roh ti jai kitai nemu kitai enda ulih nyebut utai nya sengapa pekenya aja. Tentu pengawa sida tu bisi tanda baru tau ulih nyebut iya kena ti besetu. Enti tu main jaku sebubu pekenya ngai nyadi iya menyadi. Iya pengawa sitan okay kitai kitai kiya enda lama. Pengawa sitan tu iya bisi tanda iya. Enda enda sengapa tu betul ka iya tua demon slayer ke tua sigi orang ke nangkap tauka muru antu kini tua. Tiap pengawa sitan nya bisi tanda. Tua enda ulih madah ke iya oh sanu tu kena nya, oh sanu tu kena tu, oh sanu. Enda. Bisi tanda iya. Nyadi tanda nya diberi Allah Taala ngagai kitai. Ngambi kitai nemu tanda nya nunjuk ke iya, okay, tanda nya nunjuk ke pengawa ti digaga iya. Biasa iya pengawa ti digaga iya nya di luar kemampuan kitai. Aaa nya iya reti kitai utai ke enggai digaga kitai nya digaga kitai. Nya mih Jesus madah utai patut diasuh Allah Taala enda dikerejaka kitai. Reti kitai kitai ngereja ke utai bukai reti nya dosa ti ngereja ke nya ba dalam pengidup nuan enggau aku. Nya alai nuan atau enda nyadi piring ti idup. Ya. Mayuh utai ka disebut ku ba senentang Roma bab 12 ayat satu datai ke dua tu tadi. Tang awak ke kitai nemu menyadi dalam Kristus iya nya pengidup. Okay. Ti kitai meratika pengidup Jesus kitai kiya baru. Ji kitai merati kiya iya nyadi piring ti idup. Pia mega kitai ulih meratika pengidup John Pembaptis. Iya mati lalu pala iya dipumpung orang. Jesus mati, Jesus diregang orang. Amen. Tang ti tu meratika ba pengidup Stephen. Ya, Kereja Rasul bab tujuh ayat 54 datai ke 60 dia tu ulih meratika iya menyadi dalam Kristus. Stephen ditikau orang ngena batu. Agi ingat maya nyesul iya bedau ngelala Tuhan. Iya iya bedau kena ukum Tuhan maya nya. Sebedau nama iya nyadi Paul. Iya rindu iya meda Stephen tu tadi tikau orang ngena batu. Ya. Uji kitai mereti ke iya laban kitai selalu ka minta berekat bebelama. Nama nyamai kitai nitihka jaku Tuhan? Enda nyamai. Tang laban kitai nemu bisi siku penyaup iya nya Roh Kudus. Tuan atau enda ngereja ke pengawa nya. Amen. Ba iya utai nya pedis, ba iya utai nya senang, ba iya utai nya bekeni gaya orang ai meda kitai kereja ke aja pengawa Tuhan kitai. Kitai nemu ba dalam Old Testament tauka New Testament tu tadi orang dipeda kitai tu nyamai pengidup iya ba dalam roh. Tang dipeda mata tadi sida tu merinsa nyadi tontonan, nyadi wayang. Sida tu merinsa dipalu bekeni gaya kitai nemu cherita nya. Nyadi Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus, awak ke nuan enggau aku nemu bekeni chara nyadi piring ti idup. Nemu satu iya nya tuan atau enda ditego ulih Roh Kudus. Nemu dua tuan atau enda ngembuan kaul enggau iya. Nemu tiga enti tuan atau enda mereti ke jako iya laban tuan atau enda ngelala iya. Mesti ka ngelala iya. Ngai nyadi tua perchaya tauka ngengkahka iman tua ba utai ti kena dikelala tua. Indah enti kitai nyuka ngiga partner ka bebini ka belaki pan tua enda tau nak mansik enggau silik. Ukai nya nama nya. Khas untuk orang bukai tua ti mansik enti utai nya manah tua ga untung. Amen. Tuhan merekat ke kitai. Nyadi nemu empat nya tadi iya nya ngaga pemutus runding lebuh nuan udah merati ke jako iya. Nemu lima nya tadi tuan atau enda nyerah ke pengidup tua empu ngagai iya laban tu udah ngaga pemutus runding. Nyadi pemutus runding nuan nya penting amat menyadi dalam Kristus laban iya nuan empu nya reti iya aku ka begetu aku ka enggau Jesus lalu aku ka uhh dikena Jesus ngereja ka pengawa iya. Aku rindu agi dikumbai orang pengajar. Ok siti da agi aku lebih ka agi dikumbai orang ulun Tuhan ari aku diulun sitan. Menyadi dalam Kristus eh ke nemu enam ngereja ke pengawa iya. Tu tai ku aku menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda ngereja ke pengawa iya. Piring ti idup iya nya sama dengan ngereja ke pengawa iya. Ngereja utai ke deka iya, ngereja utai juluk ati iya. Ukai utai ti keka tua nadai kusung okay. Utai keka iya. Nya meh mayuh sampi-sampi orang uhh laban sampi kitai tu selalu iya sampi oh Tuhan oh Tuhan tang iya enda nemu semua utai nya udah ngi iya magang. Pengawa besampi tauka pengawa ngereja ke pengawa Tuhan tu nyadi tauka pengawa ajih nya nyadi lebuh nuan nyaut nama utai iya ke ditanya iya ba dalam Bup Kudus. Ok enti tu belajar teori aaa tua belajar teologi ok nya manah tang nya enda nyaut utai ku Tuhan. Nya semina background belakang aja tang nama utai ku aku nyaut kangau iya nyaut nama utai ke ka iya. Ok, nama utai keka iya nyaut iya. Bisi kena nuan nyerah ke pengidup nuan ngagai aku, bisi kena nuan nesal ati, ku iya. Ok, nyadi ba ditu tuan atau enda nemu menyadi dalam Kristus. Ya, besai reti tu taja pan uhh ulih disebut tua nyu tiap hari orang ngena perkataan tauka firman Tuhan ti sama aja tang ba dalam pengidup nuan enda berbuah. Mereti kitai. Laban ari buah iya meh kitai meratika orang nya. Baru kitai nemu tu endang sigi amat berubah amat tu. Tu Roh Kudus ngubah iya tu ku kitai. Enti tu nyu kuchah-kuchah bejaku pengidup tu agi sama 40 35 taun dalam gereja nadai reti nya menyadi dalam Kristus. Roh Kudus tu iya menyelidiki hati nuan enggau aku. Amen. Kingat Tuhan iya enda milih sapa-sapa. Enti ku nengkuk pintu nuan, nuan lalu muka, reti nya nuan nerima aku, nuan dibai aku makai begulai. Sapa ka? Aku ka. Menyadi dalam Kristus penting amat bagi kitai orang ti Kristian tau ti orang ke nitihka Tuhan tu iya. Ukai semina nyadi piring ti idup. Piring ti idup tu besai reti enti nitihka iya. Tu beberapa aja disebut aku. Besampi kitai awakka Roh Kudus meri kitai penemu pengelandik au semak kitai enggau Tuhan ok pereningka uhh pengidup Tuhan pereningka jaku Tuhan tu ngambi kitai tu tadi enda alah kena panjuk au laban kitai tu enda nyalah baka ke uhh diasuh Tuhan bejalai ba ba menua kampung dia bisi serigala dia bisi ukui dia bisi nama nama ular semua bisi dia magang nyadi nuan ne tau enda. Licik seperti ular, tulus seperti memparti. Amen. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Kingat, Tuhan Jesus sayau ke nuan enggau aku. Sekali da terima kasih ngagai ke nganti video tu lalu aku dah subscribe, iya ku dah like video tu tauka share video tu. Tuhan empu memberkati kita. Aku semina madah aja. Amen. Betemu baru kitai. Shalom.